Development keklem ponji abang kisuman a-constituency abang ke avedetpo. Keklem pon nangji an penang kejut pon dolo, ponlo pulote neli ba kaprek kaprek school akaprek kaprek a-development ta ke-ot pon athai ave thudet pu asonsi neli thekdamlong. MAC constituency সিংহাসন, এইটো ইয়াত আগৰ পৰা ইয়াত এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰটো থাকে ইয়াত। আগৰ পৰা। কিন্তু গাঁৱৰ ঘৰৰ অৱস্থা এইটোৱে। আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ বাবু সিং টিমুঙৰ ঘৰ। বাবু সিং টিমুঙৰ ঘৰ। এইটো এটা উদাহৰণস্বৰূপেহে কৈছোঁ। গোটেই Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan choro nangji, alangli keman pen ilitum ke development abang ke, kachingthur abang ke, pine pina asonsi mane ekdom mane parlin phak asonlo, mane chingthur vurvurlo. এইখিনি আমাৰ কাৰ্বি আংলং তেনেকা। এইটো আমাৰ পাকঘৰ। পাকঘৰ এইটো। আমাৰ পাকঘৰ। কাৰ্বিসকলৰ। আমাক কৈ থাকে, কাৰ্বিসকলে নিজৰ স্বায়ত্ত অঞ্চল আছে, পইচা টকা বহুত পায় বুলি কয়। ইয়াত টিমুং, কি মোহন সিং টিমুং না? অ, বাবু সিং টিমুঙৰ ঘৰ, nangli men pu? বিনি টিমুং। অ, বিনি টিমুং। এখেতৰ ঘৰ এইটো। আৰু সেইফালে থকা ঘৰ এইটো, এইটো পাকঘৰ না? পাকঘৰ আৰু এইফালে খোৱা বোৱা ইয়াতে কৰে। অ। আৰু সেইফালে শুৱে নহয় জানো সেইটো? অ। সেইটো এনেকুৱা চিষ্টেম। আমাৰ কাৰ্বিসকলক এই চৰকাৰে আমাক দুখীয়া কৰি থৈ দিছে। আকৌ বেছি দুখীয়া হ'ব। Poriborton lo, lake muheta neli pu nalo pine pina ason alongle le kakharlat phak asonlo mane jo, ahok alam abang ke bap lelo parlin phak. Hedi pine pina ason alongle le pu kudali pen tak plang pu parlin phak ason ansi neli ke theklonglo. A development athema ilitum kade. এতিয়া কৰি আছে। Choklo, choklo. এইটো এখেতৰ থকা ঘৰ। অৱস্থা এইটো। এনেকুৱাহে আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ ঘৰ আৰু Langdam prik prik nang sar lo ta. অ, এখেতৰ ঘৰ এইটো। এইটো মাড প্লাষ্টাৰ ঘৰ। মাড প্লাষ্টাৰ ঘৰ। ইয়াতে বিচনাও নাই। বাচ্চা আছে, চব বিচনা নাই। ইয়াতে এই মাটিতে শোৱা হয়। মাটিতে হয়, শোৱে। ইয়াৰ বিচনাও নাই। এইটো অৱস্থা। আৰু আমাৰ কাৰ্বি কাউন্সিলসকলে কয় development. Paphidun non, kepaphidun nai lapen kopi pusi paphidun huplo labangso aphuthak sitame pachini tha. Kepaphi pu abang ke ajok atum abang ke paphiphilo, lata neli chini ateng pulote ladak ta nama lapen kachingthur abang lahelo je laso itum Team Karbi Anglong, especially Team Karbi Anglong, Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan choro nangji, alangli keman pen ilitum ke development abang ke, kachingthur abang ke, pine pina asonsi mane ekdom mane parlin phak asonlo, mane chingthur vurvurlo.